Ertin Pekan Penatalayanenta berngi si pepituken, ibuat i bas Padan si Mbaru, Kitab 1 Johanes pindu 3, ayat 11 seh ku ayatna pe-18. Pustaka kami Padan si Mbaru halaman 438. Ogeken kami jenda nari, mari ras-ras kita ndekehkenca Kata Dibata bagenda man banta. Bena katana si keleng-kelengen. Mula-mulana nari enggo kin ibegindu berita enda. E me kita arus sikeleng-kelengen. Ola bagi Kain si jadi anak Iblis, agina pe ibunuhna. Engkai kin maka ibunuh Kain agina? E me erkiteken kai si bahan Kain salah. Janah kai si bahan agina rikutken si ngena ate Dibata. Jadi ola mamang atendu, o senina-senina, adi nembeh ate bangsa doni enda man bandu. Sieteh kap maka enggo sitadingken kematen, janah lawes kita ku kegeluhen. Si enda sieteh perbahan keleng ateta senina. Kalak si la keleng erkeleng ate, tandana ia tetap denga i teruh kuasa kematen. Kalak si nembeh atena seninana, pemunuh kal. Janah ietehndu maka kalak pemunuh la lit i bas ia kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Arah enda me sieteh kekelengen e. Kristus enggo ngendesken geluhNa man gunanta. E maka kita pe arus ngendesken geluhta guna senina. Adi lit sekalak bayak idahna seninana kekurangen, tapi la atena mekuah man seninana e, kuga banci kalak si bage ngatakenca maka keleng atena Dibata? O anak-anakku, kekelengenta ola terjembiber saja, ntah pe i bas cakap saja ngenca. Arus maka tuhu-tuhu kekelengenta e si teridah arah perbahanenta. Terjeng jenda pengogenta, mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen Tuhan, berngi si pepituken enda isehken tema man banta e me sikeleng-kelengen. Tema enda cukup hadir secara nyata i bas kegeluhenta. Maka kita enda pasti membutuhken biak sikeleng-kelengen i bas diri. Engkai maka kita membutuhken biak sikeleng-kelengen? Sebab labo lit ise pe di antara kita enda ngasup nggeluh sisada, ngasup ngaturken kegeluhenta sekalak ngenca. Gua kal pe kita megegehna, gua kal pe kita siakap paguhna, uga kal pe kita siakap sikapna bas kegeluhenta. Tapi labo banci kita sekalak ngenca ngaturken kegeluhen si idalani kita enda. Kita membutuhken peran-peran kalak si deban. Kita membutuhken kecibal kalak si deban. Kita membutuhken kehadiren kalak si deban i bas kegeluhen. E maka i bas kita nggeluh ersada ras kalak si deban, i bas kita nggeluh ersada ras jelma si deban, maka la banci lang harus lit biak sikeleng-kelengen i bas dirinta kerina. Sebab biak sikeleng-kelengen e banci erbahanca kita ersada ras kalak si deban. Biak sikeleng-kelengen e la pernah memisahken kita. Memang luar biasa kekelengen e. Sebab kekelengen enda banci menembus segala sekat-sekat yang ada dalam kehidupan. Bicara lit pe hal-hal si erbahanca kita banci berbeda pendapat, berbeda cara pikirta. Tapi kekelengen e banci ngerakut kita ersada kerina. Tanpa melihat status, tanpa melihat ekonomi, tanpa melihat karakter, ras tanpa melihat agama kai si ianut. Kekelengen banci erbahanca kita nggeluh ersada sapih-sapih kita, seh maka kita ngasup ngidah kai si niajarken Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhen si idalani kita. Lalu pertanyaanna man banta, enggo nge kira-kira kekelengen e nggeluh i bas dirinta, mabai kita mperdiateken kalak si deban, natap kegeluhen kalak si deban alu baik? Atau jangan-jangan kekelengen si ibahan kita e justru langa mabai kita banci ersada ras kalak si deban? Labo kekelengen e si salah i bas dirinta. Labo kekelengen e si la benar i bas kita. Tapi caranta nuduhken kekelengen e, caranta ncidahken kekelengen e, e si erbahanca salah bas kegeluhen. Niat untuk mengasihi itu adalah niat yang paling baik dalam kehidupan kita. Tapi kalau niat kita mengasihi seseorang selalu dibarengi dengan ada kepentingan-kepentingan kita, maka itu membawa kita tidak hadir dan melihat kasih itu sebagai sesuatu yang mutlak dalam diri kita. Kai maka kataken kami? Lit denga musuh si jumpai. Kalak ngelakoken kekelengen hanya erkiteken lit si isurakenna, lit si niarapkenna i bas kegeluhen. Ras e me terasa, kekelengen si bage banci la kekelengen si kekal, banci labo kekelengen si bages i bas kita. Kuumpamaken bage. Lit sekalak jelma nampati temanna. Menidahna susah kegeluhen temanna ndai, turah ukurna lako nampati temanna ndai. Maka sampatina berbentuk materi, sampatina temanna ndai. Tapi selang beberapa waktu kemudian, temanna ndai kedungenna la merasa sejahtera arah penampat si ialokenna. Engkai maka la ia merasa sejahtera? Sebab penampatna ndai lanai bo urusen di antara ia. Lanai bo hanya ia duana meteh penampat e lit si mere, lit si ngalokenca. Tapi kalak si deban pe banci meteh. Kalak si deban pe banci ngejapken, kalak si deban pe enggo begi-begi kerina. E maka kai ndai si iberekenna man temanna ndai? Dungna enggo tereteh man jelma si nterem e. Engkai maka tereteh? Sebab japa pe ibelasken si mere ndai. Aku kusampati kel ia. Aku kubereken nai penampatku asena man bana. Aku nai kubereken tanda keleng ateku man bana, nina. Adi e lalap si belasken ku japa pe, si sampati kita ndai pe lanai bo ia sejahtera ngaloken kekelengen e bas kegeluhen. Lanai bo ia sejahtera. Lanai bo ijumpaina kedamen i bas pusuhna, maka i bas ngaloken pemere e, ngaloken penampat e, tuhu-tuhu e wujud kekelengen man bana, lanai gejapkenna si. Sebab ituri-turiken kerina. Kam lit nge kita jumpa hal-hal si bage. La pe sieteh kuga kepeken enda isampati si bapa si anu, enggo nampati bapa si anu nina. La sieteh turi-turi. Tapi erkiteken ia ermomong, akhirna tereteh penampat-penampat e kerina. Enda me ateta ngidah i bas paksa berngi e. Lako kembali melihat uga kin wujud kekelengen si harus situduhken i bas tengah-tengah kegeluhenta. Gelah kekelengenta e ula min membebani kalak si deban. Kari si enda uga kin kekelengen si la membebani kalak si deban. Lang lit ka kekelengen enda kam kalak si deban pe terbeban kal man bana. Si ia. Tentu kai pe ninta lanai ia pang began kita misalnya. Enda kam lanai bo kita menjadi orang yang sejahtera, menerima pertolongan dalam kehidupan kita. Sinen kari pengorbanan Yesus juga man banta. Lalu kita lihat bagaimana keadaan kehidupan kita. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. I bas berngi enda isehken man banta sada perenungen si isuratken i bas kitab 1 Johanes bindu 3, si ngerana tentang sada hal si prinsip i bas kegeluhen kalak si erkiniken. Ibenaken Johanes i bas ayat 11 ndai nina, ogeken kami sekali nari, bagenda nina, "Mula-mulana nari kin enggo ibegindu e berita enda, e me kita arus sikeleng-kelengen." Kata si pertama ipake, mula-mulana nari. Berarti itu adalah hal yang pertama, hal si utama, hal si perlebe terjadi bas kehidupan. Berarti nai nari kal hal-hal si pertama si harus dilakuken manusia, e me sikeleng-kelengen. Alu kata si deban banci simaknai kata enda, bahwa kekelengen e menjadi palas man banta, menjadi dasar man banta, i bas kita membangun hubungenta ras kalak si deban. Labo berarti maka erkiteken litna kekelengen, lanai pernah ateta nembeh kalak si deban. Pernah nge kita erate nembeh man kalak si deban. Pernah nge kalak si deban mungkin labo bagi si nibayangken kita, atau pernah mungkin ranan kalak si deban erbahanca kitik kel ukurta, merasa kecewa, merasa marah kita, merasa sedih kita i bas kegeluhen. Tapi biak kekelengen ndai menutupi segala kekurangan-kekurangan yang ada. La pernah biak kekelengen e memperuncing hubungan kita dengan orang-orang yang ada di sekitar kita. Sekalipun mungkin kita berbeda pandangan, berbeda pendapat dengan dia. La pernah. Kekelengen e justru merangkul kita kerina. E maka nina ndai Johanes i bas ogenta ndai, mula-mulana nari, e kin enggo turah i bas kegeluhen manusia. Uga kita iajarken nggeluh sikeleng-kelengen. Lit contohna si la ngelakoken kekelengen e, bagi Kain si la lakokenna kekelengen, si icidahkenna perbahanen si la mehuli i bas tengah-tengah kegeluhen. Prinsip pertama si harus sitanamken i bas kita, uga kita nggeluh sikeleng-kelengen, sapih-sapih kita kerina. Dan orang yang mengenal Tuhan adalah orang yang merasakan ada kasih Tuhan hadir dalam dirinya. E kalak si nandai iman. Uga ia nandai Tuhan, uga ia ncidahken kekelengen e terjadi i bas tengah-tengah kegeluhen. Janah kekelengen si ilakokenna e labo kekelengen guna dirina saja ngenca, sebab kekelengen si orientasina hanya guna dirina ngenca, itu bukan kasih yang betul-betul atau kasih si tuhu-tuhu i bas kita. Tapi e kasih si pekulah-kulah. Sebab kekelengen e labo pernah memberikan orientasi berpikir tentang diri kita, tapi selalu membawa kita berpikir tentang orang lain. Uga maka kalak si deban pe banci sikap malem kal atena nggeluh, e maka kulakoken, kudahiken, kubereken, kucidahken perbahanen-perbahanen si mehuli man bana. Jadi banci sidah uga bagesna prinsip si mendasar si harus silakoken bas kegeluhenta nina 1 Johanes. Maka lit sada hal utama si harus jadi palas man banta kerina. Kai hal utama si jadi palas e? Nggeluh sikeleng-kelengen. Lalu uga kin kekelengen e si banci siidah, uga kin kekelengen e si banci situduhken i bas tengah-tengah kegeluhenta? Ituriken kitab Johanes ndai mulihi man banta uga Kekelengen e teridah i bas kegeluhen si dalani kita. Alu muat contoh si sederhana man bana. Kai contoh si sederhana? Nina, uga kita engkelengi seninanta. Adi ayat 15 nina, kalak si nembeh atena seninana, pemunuh kam me. Itu penjelasan teks enda. Ma ngeri nge kam nina teks enda. La si ubah-ubah kalimatna. Tapi begitulah Yohanes menggambarkan. Gelah kai, gelah kecibal kalak si erkiniteken. Memang harus memulai nilai-nilai kekelengen e i bas orang-orang yang terdekat dengan dia. Kita pe bage. Mulailah nuduhken kekelengen e i bas kalak si ndeherna ras kita. Ise kin kalak si ndeherna ras kita? Keluargata, anak jabunta. Mamre keleng tena boniana, keleng tena anak-anakna, keleng tena orang tua. Moria bage keleng tena perbulangenna, keleng tena anak-anakna, keleng ka tena orang tua. Anak-anak bage keleng tena nande bapana, keleng tena turangna, keleng tena seninana, keleng atena lebe bulangna. E lebe si mulai dalam lingkup ruangan terkecil, si tuduhken uga kita ngasup geluh si keleng-kelengen, kita ngasup geluh ngenehen ras ncidahken biak kekelengen si mbelin di antara kita. Aminna pe bagi ninta ndai bahwa di dalam hubungan relasinta ras kalak si deban, banci nge si lakoken kita langa tentu seri ras si lakoken kalak si deban. Kune seh tahap si, banci kang bas kegeluhenta enda pe latih kang sia. Adi kalak Karo kam usur bage nina. Adi kerja-kerja lah si nai. Keleng pagi tendu, bibi ras bengkilandu e. Adi keleng pagi tendu, bibi ras bengkilandu e, ia pe pagi lebih kal kekelengenna man bandu nina. Bage ka usur bahasa si pakeken kita, si sederhanaken ninta usur. Adi keleng atendu aku, ndoh pagi lebih kekelengenku man bandu. Adi la atendu keleng aku, ndoh lebihen la ateku keleng kam nina. Kekelengenta adi bage kin prinsip i bas dirinta, maka kekelengenta hanya merespon apa yang dilakukan orang lain kepada diri kita. Hanya merespon apa yang diperbuat oleh orang lain terhadap kita. Labo kekelengen e bagi ninta ndai menjadi hal pertama si teridah i bas dirinta, tanpa melihat siapa pun, tanpa melihat ise ia, si lakoken, si sehken perbahanen-perbahanen si mehuli. Justru kita merespon, adi mehuli banna, mehuli kuban nina. Itu tingkatan iman. Adi ningku iman kalak Kristen si biasa bage, bage. Kalak Kristen si jarang-jarang ku gereja pe bage kang ia. Adi mehuli kalak, mehuli kang ia man kalak bage. Jarang nge jumpa kita jelma mehuli ia man banta, kita la mehuli man bana, jarang nge. Pala enggo, la kita terkataken bage. Hubungan pas normal itu pasti begitu. Tapi adi meningkat kinitekenta tentu la begitu. Kita akan mengasihi orang lain tanpa melihat tindakan yang dia lakukan kepada kita. Pasti situduhken perbahanen-perbahanen si mehuli. Adi level berikutna apa? Sikelengi kalak si deban aminna pe jahat perbahanenna man banta, itu lebih tinggi level. Dan level yang tertinggi itu bisa kita lihat dari apa yang dilakukan oleh Yesus di bas tengah-tengah. Jadi, e kepeken hal si harus ini. E maka tahun pelayanenta i bas tahun enda ngaju kita gelah banci nuduhken, uga kita banci ncidahken atau uga kita banci naksiken Dibata arah kekelengen si terjadi i bas tengah-tengah kegeluhen. Genduari adi kita erpei, lanai bo sempal kita ngerana man kalak si deban, bagenda tentang Kristus, bagenda tentang perbahanen Dibata ning. Man kalak si deban banci lanai terlalu kenas. Tapi orang akan melihat sekarang dari tindakan yang kita lakukan dalam kehidupan kita. Kai si bahan kita? Adi silakuken kita kekelengen, kalak si deban pe malem kel atena bas tengah-tengah kegeluhenta. Adi silakuken kita kerina perbahanen-perbahanen si palasna kekelengen, maka kalak si deban pe banci nandai Dibata arah kai silakuken kita bas kegeluhen. Maka tantangenna man banta kerina kekelengen Tuhan. Uga kita harus nuduhken kekelengen e, gelah tuhu-tuhu arah perbahanenta e me kari kalak nandai Kristus, arah perbahanenta e me kari kalak nandai Dibata. Sebab e si enggo iajarken Kristus man banta. Kai kin si iajarken Kristus bas tengah-tengah kegeluhenta? Nina ndai ayat 16 bage, "Arah enda me sieteh kekelengen e." Kai kekelengen e? Nina, "Kristus enggo ngendesken geluhNa man gunanta. E maka kita pe arus ngendesken geluhta guna senina." Kasih itu selalu menghantarkan kita masuk ke dalam sebuah pengorbanan dalam kehidupan kita. Kristus ma e silakoken. Labo ban ulih, labo ban beluhta, labo ban pentarna kita bas tengah-tengah kegeluhenta, labo. Labo ban mehulina kita i bas pengerananta, perukurenta, perbahanenta, labo. Adi igargari si kerina, mungkin kita si meluatna bas kegeluhenta, kita si belinna dosa-dosa si ilakoken kita. Tapi Kristus hadir man banta alu inisiatif Dibata sendiri, berekenNa Yesus Kristus guna nebusi kesalahen si ilakoken kita. La kap inisiatif kami. La banci kap kita, "Tuhan, tolong sempati kami, la ndai teh kami," ninta, banci kap bage la. Bas sekitar dosa pe enggo kita senang siakap malem ka ateta. Tapi Dibata idahna, "Ih, anakku enda harus nge kukelengi," nina. E maka tuduhkenNa kekelengenNa man banta kerina, berekenNa AnakNa si tonggal guna kita kerina. Yesus menunjukkan pengorbanan adalah wujud kasih yang penting bagi kita semua. Pertanyaanna man banta, adi ninta kita kalak si erkeleng ate bas kegeluhen, pengorbanan kai nge kap enggo ngasup kita merekenca man temanta si deban? Ngasup nge kap kita mereken pengorbanan secara harta man temanta si deban? Misalna, lit kalak reh ku rumahta, pinjam sitik sen ndube. Lo pedah pinjamndu ndai, kubereken man bandu ndai, pindona 5 juta misalna, kin kita merekenca. Banci berat denga siakap ndai. Aku lo pedah 5 juta, 1 juta saja pe mberat kuakap pandita, ninta kami. Oke, secara materi la terbereken kita. Pengorbanan apa lagi yang bisa kita berikan? Sicoba ka misalna pengorbanan si deban, mereken waktu man temanta. Lit temanta luri-luri atena, sibereken waktunta. Aku ku rumahndu tendu kai, luri-luri tendu man bandu nina. Ie, genduari aku sibuk kal nina. Mengorbankan waktu pe banci sulit kal man bandu. Oke, sulit memberikan waktu. Apalagi kalau mobilitasta genduari enda seh kal tinggina, mobilitas kehidupan kita cukup banyak sekali. Pengorbanan si deban kai ka si banci silakoken? Pengorbanan pusuh. E pe penting ka nge pengorbanan pusuh. Uga ka kin pengorbanan pusuh e? La pe bagi ukurta temanta enda, aloken temanta, ih, bage kepeken temanku atena. Itu kan pengorbanan hati. Pengorbanan hati pe labo urusenndu ras kalak saja ngenca, tapi urusan kita dengan Tuhan. E ujungna pagi ninta man Tuhan, aku enggo nggeluh sikeleng-kelengen ninta i bas tengah-tengah kegeluhen. nina Usukin, orang tua, puan-puan, orang tuanta si adi. Surut pe labo dalu nina, surut pe labo berarti kam talu nina. Surut kita labo berarti kita talu bas tengah-tengah kegeluhen. Maju pe labo berarti kita menang. Lah. Banci kalak si surut e, ia si menang. Ia si ngasup. Banci kalak si maju e, akapna ia menang, tapi ia si talu. Mon kata banci bagi. Ue-ue kalak ranan, siakap kita menang, padahal si deban ndai, enggo me setahanen kerja lalu, enggo melawan nahni, ban kisahna setahanen, dungna ue-uena kita, kita siakap ini, kita nanggal katangku teta, lah. Lah, kepeken selalu terjadi seperti ini. Jadi, bagaimana kita ngidah? Yesus enggo nuduhkenca pengorbanen si mbelin enggo berekenNa man banta. BerekenNa diriNa, berekenNa kesah guna kita manusia. I bas kinirosan si ilakoken kita, i bas kinirosan si cidahken kita bas tengah-tengah. Tanggung jawabta genduari uga nuduhken pengorbanen Yesus e banci jadi man banta kerina. Tanggung jawabta genduari uga ka kita ncidahken pengorbanen e, segelah arah kerina pengorbanen si ilakoken kita e, kalak si deban pe banci ngidah enda me kepe kekelengen si ibereken, si niajarken Jesus ku bas tengah-tengah kegeluhenta. Gelah arah kekelengen e ngasup kita ngelakokenca, ndalankenca bas kegeluhen. E maka kai nina ayat si terakhir ndai ogenta? Enda merupaken kritiken keras man banta kerina. Ayat 18, kuogeken ka mulihi man banta, nina bagenda, "O anak-anakku, kekelengenta ola terjeng biber saja, ntah pe i bas cakap saja ngenca. Arus maka tuhu-tuhu kekelengenta e si teridah arah perbahanen." Kunci utama man banta ayat 18 enda tidak lagi membutuhkan lewat perkataan-perkataan yang terucap dari kita, lewat perkataan-perkataan si nibelasken kita i bas kegeluhen. Lanai e ngenca kekelengen si ibutuhken. Lanai ngenca kekelengen si kataken, "Aku keleng kel ateku kam," ninta, "Aku seh kel ateku kelengna man bandu, kamlah matawariku, kam me bulanku," ninta. Lanai bage. Tapi kekelengenta menuntut kita hidup dalam sebuah tindakan-tindakan yang nyata bagi kita. Kami kuncina man banta i bas berngi, mewujudkan kasih itu dalam setiap tindakan yang harus kita lakukan. Mbelaskenca menukah e. Apalagi tak di mimbar enda nari kubelasken, menukah nge e. Ndalanken e genduari tanggung jawab. Ndalanken e genduari yang butuh pengorbanan di bas diri. Bahwa kita tidak lagi lewat perkataan-perkataan yang terucap, tapi kita mewujud nyatakan dalam tindakan-tindakan yang kita lakukan. Bage man banta nutup kebaktin pekan penatalayanenta i bas berngi si pepituken enda. Mari siturukenlah bahwa hari ini kita akan memulai segala hal dalam wujud kasih seperti Kristus telah mengasihi kita. Maka bage kam siwujudken kekelengen e bas tengah-tengah kegeluhen. Yesus enggo secara nyata cidahkenna kekelengen e erdahin i bas kita, maka secara nyata juga kita akan menunjukkan kasih itu kepada orang-orang yang ada di sekitar kita. Alu bage pagi, kemalemen ate jadi sikerajangen. Kemalemen ate labo sikerajangen kalak si ndatken kekelengen.